okay so okay good day class so we're going to be discussing as first lesson for our final term the sampling distribution of the mean so okay so this is just introduction so to our next next mga topics na for finance like confidence intervals and so on and so forth. But um, ang atong isolve karon is kind kind of like the previous lecture that we had to mag solve z-score for a certain values yung x. Uh, this time, we're dealing with the mean. So, unsa mo na Okay? So, let's start with the concept of sampling distribution of the mean. Um, sa so itong mga before class, we're given with the value of our population mean and standard deviation. now, ah, uh, ako lang niy emphasize balik kay, eh, dugay na kay to ang last lecture nato, so you might uh, already forget unsa ang population, unsa ang sample no, so ako lang naging emphasize before, when you have a population, um ang ato mean, ana, Is denoted by mu and the standard deviation is denoted by our sigma. So ang population natu class is basically katung bigger ni mong, uh, set. And then you have a sample here, which is a portion of your population. Okay. And it will have a different value for mean and the standard deviation. Okay. E example in USTP, you want to get the average weight or the average age na lang of the students in USTP. Say we have. 5,000 students. Okay? And dili na yung makuha tanan. For example, you don't have a way to get the data no, from everyone or every student. So what you're gonna do is maybe get a sample lang or a portion of the population. For example, sa inyong class, nakaisample sa 1A, 40 ka students. ECE 1B, 40 ka students. ECE 1C, 40 ka students. And then get the average student um age of each section of each sample okay and that will be denoted as your x bar for the mean and s for the standard deviation for a sample okay so again ginahatagan ta value ana pero in most practical applications when gi emphasis niya dre we're not given or we don't know the parameters of a certain population like the mean and its standard deviation so how do we get the value of these parameters we can estimate class the characteristics or these parameters of a population using the information contained in a sample of observation, which is the mean, x bar, and the standard deviation denoted by s. So that means D.I., kung dili mo makuha ang ang isa ka mean o isa ka standard uh, deviation sa mga population, the sample, okay, the sample or portion of the population like class can represent the values of your mean population mean and your population your standard deviation. Okay, so the process of drawing conclusions about an entire population class based on an information in a sample is known as statistical inference. Again, for example, the whole world, dili ni maggather mga gather yung tanang data or tanang samples no kay na kay mga dili marich dito ng mga uh, mga respondents, for example, sa si mga survey. Okay. So, imong goalton is just get a sample. Dapat po sufficient ang number of samples class so that you can have a statistical inference meaning uh you can draw a certain conclusion about the entire population based on an information lang sa isa ka sample size imong kuan. Okay? So, the mean of the sample class is called the estimator of the parameter mu or the parameter uh the population mean. Okay, so we can use the method of maximum likelihood to find the value of the parameter x bar, or this is the sample mean. So, atong bahato ana in the next few lectures is uh, there are methods class to solve the sample mean para mo ni siya ang magrepresent karon sa imong population mean. Okay, pero let's discuss lang sa unsa mga terminologies and unsa ang pasabot ani mga Sampling distribution and so on and so forth. Okay, so again, a sample must provide an accurate representation of the population. So, for example, class, you have, um, okay, balik tasa an, balik tasa example na population sa so whole uh, whole students uh whole population sa students at USDP. For example, five thousand. Okay, Kabaluta, class majority of the majority of the, uh, majority of the students. There are college students, right? Na pero nate senior high, okay? so minority they are. But what if the sample kwaon, meaning portion of the population, is here senior high? So you will not get, as you can tell, or common sense will tell you, that you get the mean value that will represent the whole population. Because the sample is minority. Okay. So dili po siya ingana. Ah uh, dili mo po dingana. Permit ang situation no nga die obvious minority and obvious majority. Pero we will have methods as we go along sa itong atong um discussion sa finals nga unsaon natong pagpili nga mao ni siya ang best sample kumbaga that will represent our population. So may nganak class. Um however, dili po ta peding super picky or mamili jud um, ka og specific samples kaya murag imong gibayas na agya siya sense of randomness class na. so sampling of a sample set must be random okay pero there's also one important um, key to to take note here class and that is the larger the sample the more reliable our estimate okay so for example again sa students sa, sa whole, sa whole Uh, population say usdp example the average age would be 20 years old example lang. and then i get a sample class the two same senior high school so the senior high school is 17 18 okay so karon, if i get the mean of that i will get around 17 or 18 and that is not the best representation of your whole of your uh, population mean, which is 20. So, kung ako pa yung padako ng sample size, for example, apilin na akong first-year student, apilin na akong 40 year students, I will get a more reliable estimate of the population. mean, kaya daghan naman kakarog data class. Okay? Na, na kay mga data nga mga 20, 21 years old. So, if you get the mean of that, uh, mo, mo approximate na kasabalis yung population mean. Okay? So, if this is your population you get sample one here given class yeah, na mga sample sample sets have the same size n. okay if i get a sample from ece1a that has 40 students dapat akong next sample set will be will be composed of 40 students as well so equal sila and you will get the mean of each sample and for example sample one you'll have x bar one x bar 2 and the mean of sample k will be x bar k okay um what happens mga good here is if you get all the means class mean ani na po kay mean ani na kay mean ani given ha nga mga samples man so atong notation here is x bar and you will get the average of this class diba you get the average of each okay The next step is you get the average of all the average or the average of all the means of each sample, you will get uh, an approximate value of your population mean. Okay, so there are three important properties when we're dealing with sampling distribution of the mean. First is uh, suppose uh, population game on game on notation, a meanmo class of the sampling distribution is identical to the population mean mu. pass about the mean of the sampling distribution. Okay. uh the theory magod behind class is that when you have a mean for sa each sample, and then you want to get the sampling distribution of that, um, you will ang mean ana, again. I'm okay, ni to go back in circle ko. Actually, katong ay the ganin explanation is number one. Seimong sa sampling distribution. you get the mean of each samples. Now, ang mean and class will be identical to the population mean mu. Okay. However, for the standard deviation, that will be different because <clears throat> tungod sa tung namatay error of the mean mo nang niya nga? standard error of the mean. It's because it's not exactly the population mean. Diyeg siya ang true and exact population mean. So there will be a difference in the standard deviation. or just the value, no? That how how values are deviated from the value of the mean. so deletion really exactly equals to your standard deviation, na mu, sorry, sigma. so that will be sigma over square root of n, where n is your number of, uh, where n is your sample size, right? and then again, provided that n is large enough, the shape, uh, the, the, again, the, it's, it's a new, concept class when n though, is large enough the shape of the sampling distribution is approximately normal there are different um wala slides guys pero na nga uh, comparison for example you have a population here and say you have you get a sample na 20 okay na okay. again dapat mga sample okay. you have uniform sizes di ba 20 Okay. You get the mean of each sample set. And then you graph the histogram. What happens daw, class, is if you increase the uh, n, say, 20 mo na, say, atong yung 100. What happens daw is, the larger the n, or the larger the number of your sample size, ang imuhang shape daw sa yung sa sampling distribution mo will approximate to a normal distribution and this is a very important concept because kag kung kabulutan nga normally distributed siya we can use katong previous lecture um the z value okay katong pag pagpangita sa probability of your uh, z values sa so imong left or right of that certain value okay so kana lang important nga um property All right. So again, ang emphasis ani is nga ni. Ang mean mo class sa imo population is equal sa imong hang mean sa imong sample. However, if you can remember, di ba ang standard deviation is like this na kay na kay um sample ka na. Okay, di ba na itong mean dira. And then this is our standard deviation, right? Pero, uh, in this case, our standard deviation is katong standard deviation divided by the square root of n. Katong imuhang distance no, from your mean. to important distance na to. How um, unsa ka ga, -ga deviate ang imuhang values from the mean value. Okay, so kanila ay mo hindi class. Dali na rin siya because if you're dealing with means ng mga probability, Then, kabalo na kanga kani mo for z value. Pero kung dili gani ao, tanggalon na mo. Okay, so we'll have examples later, para mas ma emphasize na siya. Let's go to the central limit theorem. Actually, what we discussed previously, katong mga previous slides na class, that is actually the concept behind your central limit theorem. Unsaman central limit theorem. It states that the distribution of a sample means approximates a normal distribution as the sample size gets. larger itong emphasis ganin na when your n or the, the sample size is greater than ay kanang muda ko na gid class it gets larger then it will approximate to a normal distribution next is which is related to of sa first class kung mo approximate siya like, normal distribution and because your n increases the amount of sampling variation decreases. Ano sa mga sampling variation? Di ba when you get a sample from a certain population, ang ang variation sa sample dito sa bigger population is very large. Kaya gamay naman kaya na portion ang imong ikuha So, di gina siya exactly ma-represent sa whole population. Pero imagine if you increase your number of uh, your N, which is the which is your sample size. For example, dili naka 40 students, you will get 200 students. So imagine, mas dako na kayo ang imong sample size, mas mo decrease ang imong variation. Nga naman, kay kung mo decrease ang imong variation, mas mo um mas mo approximate ka sa true value yung sa imong population mean. Okay? However, class, if you are doing some research, ang atong sufficient number uh, sample size could is 30. That's why the give uh, me for example we are as we speak we are um, doing some research on biomedical device for pregnant women. So what we did is we made some we created some Google form for survey and we have 21 respondents so far. Pero gain give me 30 because we know that in order to draw bigan gani ka draw conclusion from that 21 respondents lang. And um ang ang considered reliable na data will be 30 man, okay? So again, if you're doing some research, for example, na may um, gusto i-test device or gusto i-survey, remember that a sample size of 30 is sufficient. Is often sufficient. So either mag-goal mo 30 or more than 30, okay? Para reliable nyo ang data. Okay, so here in the central limit theorem class, mo na emphasis dire. The standard z score of the random variable x. And recall that is z equals x minus mu over sigma, right? This is the x value. Okay, katong x value. Kung sa itong pangitaan o probabilities, either siyang left or siyang right. Okay. Pero if we're dealing with this, if we're dealing with a mean value, polyin ng x class of x bar. Okay. Just to represent na, mo na siya ang mean. And mo na po na yung mong nga, the denominator will change. Dili sigma. That will be divided by square root of n na. Okay. So let's have an example. Ah, by the way, before that, akong note. Individual value imungamiton is a formula. Okay. So that when working with individual values from a normal distributed population, we use this method. For sample of values, meaning when working with a mean of sample or group, we use this value. Okay, let's have an example. Okay, I think last two slides in the class before I give you the online, please. Okay, so a certain brand of tires has a mean life. <laughs> Excuse me of 25000 miles with the standard deviation of 1600 miles <coughs> what is the probability that the mean life of 64 tires is less than 24600 miles okay so can the so, first sentence At this, that's a given okay given we're given with what's the pasabot ani problem pasabot ani is ang ligido class na mean life of 25,000 miles meaning kung mubiyahin na siya og 25,000 miles it's as if mo na yung end sa yang life okay it's either hilis na siya or actually mas ganay ganang pwede pa siya maggamit uh, di ba ina na man class sa car if you're driving a car dapat aware po ka pila na kay years imong ligid. Pila kay years or pila ang distansya nga na, yung na travel whichever comes first there. Okay. May mga ligid nga murag hindi pa man siya guba pero tungod kini abot na siya certain years or certain mileage ah uh, dili na po siya safe ibiyahe nga Kaya kay every target glass na ana siya murag kumbaga expiration po niya ba nga? kung imo po siyang pugsun mubuto na gyud na siya bahalag at first glance murag okay pa siya okay so you follow if follow mo always kung unsa ang iyang specification for example in this problem 25,000 miles daw siya ang yung mean life. Or, ang yung life. Okay? Uh, you have to stop. Ay mo ilisan ng mong Okay? So, again, uh, we are given with the mean life of 25,000 miles. Ito lang na isulat last. And then, standard deviation daw is, population is ha, standard deviation is 1,600 miles. Okay, uh, ako lang emphasize na no? ako ngayon ka is we are going to be estimating the population mean based on the sample mean. Wala pa tatong uh, na ato lang sa i-apply class ang um, uh, solving for the probability using z table, no? When we're dealing with the means, okay? Sampling distribution of the mean. All right, and then the question here is what is the probability that the mean life of 64 tires is less than 24,600 miles? Mo ni mong clue class nga imong gamiton di ay is kani nga formula nga naman we're dealing with the mean of some sample ning lang siya Drio? probability that the mean life of 64 tires mo na clue nga atong gamiton is kato nga formula okay 64 tires sa may pasabot ani you're getting a sample from the whole population na 64 tires imong sample size size so that means imong n here class is 64 di ay And ang ato ang unknown anak class would be uh, given gigiven pa six 24,600 no. So mo na ang mean value nga pangitaon. Mo na ato ang pangitaan of Z equivalent. So 24,600. Unya ingon man siya less than. Okay? So kung ato nang i sa ato ang graph class na siya sa left side. All right? So same nga pa natong first step class is that we should be getting Uh, ato mang unknown no is The probability of your mean life of sixty four tires less than twenty four thousand six hundred. Okay, so we use, uh, we get the value of z equivalent. So that is x bar minus mu over sigma over square root of n. Okay, so that is twenty four thousand six hundred minus twenty five thousand. mu. all over sigma that is 1,600 over square root of n mo class is 64 okay so you will get a z value of negative 2. okay so that means your probability of x bar less than 24,600 di is just equal to the probability of your z less than negative 2, okay and ang given ako sa inyong table is ang upper tail mano so permutation sa left, so uh, we'll make use of that. So that is equal to your P probability of your Z greater than 2. Okay? Again, kasi symmetrical naman na sila. O, itong itong i-draw, may nasa kitsura. Hindi siya symmetrical kung drawing class, pero sorry. So, nakay 2 dira, nakay negative 2. Kanya itong kinahanglan, right? But this is also equal to this. And we are given this formula sa table. Ah, sorry, value sa table. So, kanya itong gamitin. Okay, and that is equal to pila mo na class. Based sa table, paki-check na lang ko if tama ko nakuha. That is 0.0228. Or if you conclude uh, pila mo na, that is 2.28%. Okay? Mo na ang imong probability nga ang mean life sa imong 64 tires. Meaning kung magkuha di kag mga 64 ka tires sa sa whole population class, ang mean life ana nga group kumbaga or sample set nga yahang probability nga less than 24,600 ang yahang miles nga ma, ma travel is just 2.28%. So kung tanaw nimo it this value makes sense actually because ang mean life sa whole population is 25,000 miles. So it could be nga a ah, gamay ra kay ang chance nga dili na siya maabot at 24,600. kay ang, ang life good ang main life good, ni, ang main life good ni mo is 25000 i hope i'm making sense here no Alright, let's go to the last example uh, para mas ma-emphasize na natay individual o sample values which is a review sa ito ang uh, previous lecture semester. no? So ito na i-compare class and then the last slide here will be your online quiz. So don't worry, I'll make ah uh, I'll make, yeah, I'll make Google Form for this. You can submit online. Okay, so last example, assume the weights of men normally distributed with a mean of one hundred seventy two pounds and a standard deviation of twenty nine pounds. First is we find a probability that if an individual man is randomly selected, his weight will be greater than one hundred seventy five pounds, and then next is find the probability that twenty randomly selected men will have a mean weight that is greater than one hundred seventy five pounds. So the uh, real obus is solved last. um. ato na lang ning i-highlight no this is your mu and this is your sigma okay sigma first is individual no mo clue individual so unsa tong gamiton katong z is equal to x minus mu over sigma individual na tong gidili nga, nga value And then the second is 20 randomly selected men. Wala siya giingon dira, ay, nada siya giingon mean weight, no? Pero, kabalungan class nga daghan tagipidil This individual, ba, group siya of randomly selected men. So, we know, nga, tonggak ito will be Z is equal to X prime minus mu over sigma over square root of N. Okay? So, let's solve for the first one clear Okay, so first will be probability. Okay, so kana greater than 175, so mga itong x. Muna na yung ato in this case, mga itong x prime, no? Ah, sorry, x bar. Alright, so let's solve for the first one, which is your probability of. x greater man daw so greater than 175 unsa man ang z value ana that is x minus mu over sigma ah uh, that is 175 minus 172 over 29 is equal to ito decimal place lang class if you get the value of z so 0.10 kung mong i round off okay so that is equal to your p of z greater than 0. and if you check your uh, z table that is equivalent to 0. 0.46 if i'm not mistaken so that is 46% okay so akala na -erase class uh, masave ninyo. so pag take note lang ha? the answer here will be 46% okay the second one is we need to find probability of your x bar greater than 175 no again this is just highlighting a meaning of value okay what will be the z value that is x prime over mu minus mu the over sigma over square root of n that is 175 minus 172 over 29 all over square root of pila man sample size 20 okay so if you calculate that if i'm not mistaken the value is Zero point forty-six. Z value ni siya, so um, paano pa na ito ang imuhang P of that value. Point forty-six. So, based sa table, the answer would be point three three class. Okay? Point three three or thirty-two point three percent. Okay. So, unsa man ninyong ma-conclude ma aning uh, kuan nga mga values. So, dili gyud siya layo ang yang value no. Tungod sa fact nga ang imong x of x bar is just the same ng 175. Okay? Pero if you look at that class, tan a nimo mas ni less ang imong probability kung imong gigrupo. Nganuman, kini siya individual individual siya. so the probability that yang weight is greater than 175 is relatively larger than the group man, if you increase the number class of your sample size kanina 20 na siya more close na siya sa imuhang, uh, population nya population is 172 biya ang mean and in this case 175 ang ato ang um kuhaan o probability greater than this value, ang quantum probability. So, I hope na make sense no nga. If you increase the number of your sample size, mas mo decrease po ni probability. Kaya mas magkadaghan man yung sample size class. Mas magkadaghan man ang imuhang uh, gikuhaan o kibalimin. So, Pumas mo close the number of your population. Syempre, the value of that would be close to your mean actual mean, which is one seventy two. So mm -hmm. delete naka gamay naka probability that the mean weight will be greater than one seventy five. Okay, so here is your. I hope that makes sense. Uh here is your online quiz. Paki screenshot na lang. I also would add this to the Google form, so don't worry. Um. This is worth fifteen points, five points each number, and all you have to do is, um, upload your answers. Picture uh, niño, write your answers on a clean sheet of paper, picture and then you upload it sa to ang Google Form. Okay, so the deadline for that will be naapus sa Google Form kundi rapud at a Friday. Okay, so that will be the end of our lecture ten something distribution of Thank you for listening.